Ini kata Pak Lukman ini jurus IPSI. Dah.